Дорооболоруҥ, Сахам сирин олохтоохторо, урбаан биэриини көрөөччүлэр. Мин Байыас Карабайлита диэммин, муосчуппун. Бу айар эйгэҕэ үлэлээбитим сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Онтон урбаан эйгэтигэр киирбитим 5 сыл буолла. Уонна бэйэм айар куттаах бу үлэҕэ үлэлиир буоламмын уопсайынан урбаанньыт буолар бэйэтэ уустуктардаах даҕаны уонна үчүгэй да өрүттэрдээх. Онон буоллаҕына бу үлэлии-хамныы сылдьаммын аан бастаан бу маннык кыралаан уһанан онтон хакааска оҥордор оҥорон биллэн уонна билигин уже бу урбаанньыттары кытары тэҥҥэ бэйэбит ассоциациялаахпыт «Сделано в Якутии» диэн ол эйгэҕэ киирэммин тэҥҥэ дьону кытары үлэлээн, хамсаан, буһан-хатан үлэлии сылдьабын. Сөбүлүүр дьарыгы бу маннык киэҥ эйгэҕэ таһааран, дьону көҕүлээн, дьон дьону кытта тэҥҥэ биир хардыыга, биир тэтимҥэ сылдьан үлэлиири олус сөбүлээтим уонна дьону эмиэ оннук бэйэҕит дьарыккытын холобур киэҥ эйгэҕэ таһаарыаххытын сөп эбит диэн туохха кэллим, түмүккэ кэллим. Үтүө мааны Сахам сирин олохтоохторо, мин Туяра Уваровская Чурапчыттан төрүттээхпин. Бу иистэнньэҥ идэлээхпин, самозанятай буоламмын бэйэбин дьаһанан үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьабын. Бу кэлин сылларга сэттэ сыл буолла үлүһүйэн чисто заказка үлэлээтим. Оннуттан бэйэм кыра туохпун, опытпын үллэстиэхпин баҕарабын, көрдөрүөхпүн баҕарабын. Оннуттан самозанятай буолан тураммын киһи самозанятайга тоҕо кэллэ диэһэ мин элбэх сыл тэрилтэлэргэ үлэлээбитим онтон кэлин бэйэм талааннаах эбиппин бэйэм айар айыахпын тутуохпун сөп эбит диэн туохха кэлэммин санааҕа кэлэммин бу айа тута истэнэ сылдьабын оннуттан үлэлэрим бу Саха сирин олохтоохторун бүтүннүүтүн элбэх киһини киэргэтэр Дьон холобура эрдэттэн хоруттаран, хакаастаһан, кэтэһэннэр, күүтэннэр, бу мин үлэлэрбин кэтээрилэр, киэргэнээллэр, маанымсыйааллар, оттон тиктаҥас тиктэрэллэр. Онон оттон үлэм, хамнаһым миэнэ күөстүү оргуйар, элбэх киһини үөрдэбин, көтүтэбин, оннуттан бэйэм дьиэ кэргэммин ол үлэбинэн оттон этэргала хааччыйан, оҕолорбун үөрэхтээн, үлэлии айа сылдьабын. Оннуттан столярнай бэйэбит семейнай мастерскойдаахпыт, кэргэнинээн уһанабыт. Кэргэним бэйэтэ уус Николай Уваровскай. Ол иһин бүтүн дьиэ кэргэнинэн биир тыынынан үлэлии хамсыы сылдьабыт. О, привет! Көрсүбэтэ хараатта дии да. Хата түгэнинэн, түгэнинэн туһанан хата тохтоон көрсө көрүстүбүт диэн. Ии, бу эйиэхэ. Кэтэһэ таарыйа чай Ыалдьыттыы бара хатаабытым ыраатта дии эйиэхэ. Оннук ээ. Урбаан биэриигэ хата бу ыҥырылламмыт. Тоҕоостоох күммүт ааһа үүннэ. Эн ыҥырабын киһини түҥтэн түһэрэгин. Чахата көрүстүбүт дии бу көрсүөх буолуохпут ыраатта дии. Оннук, оннук. Үлэ хамнас бөҕө. Оттон кэминэн барыта. Ааха, үчүгэй. Заказ киирэр. Аха. Миэхэ эмиэ оннук же. Үлэ үгэнэ, үлэ элбэх. Бэйэҕэ үлэлиир киһи күнэ быдьаһы кэтэргэ күнүн хасыардан уже хаҕаламмыта киэһэ буолан хаалып буолар диэбэттэр. Оннук олох бириэмэ биллибэккэ ааһар. Ааха. Киэһэ хойукка дылы били утуйуоххар дылы диэбит курдук. Оннук. Үлэ да үлэ. Айар үлэ оннук ээ. Бириэмэни билбэккэ хаалаҕын. Биир да көрбүтүҥ олох киэһэ буолан хаалбыт буолар. Этэбин да, онноор ый хас күннээх ай диэтэхтэринэ, 31 күннээх диэтэхтэринэ үөрэбин аҕай. Оо, миэхэ биир күн запас баар эбит диэммин. Ким эрэ субуотаны күүтэр, мин былаана наоборот неделям бүппэтэр ханнык диэн элбэх үлэни оҥоро охсоору диэн ыксал туттунуу-хаптыныы диэбит курдук буолар. Ээ, хата чугас көрсүбүччэ миэхэ барыахха. Туохпун үлэлэ хайдах үлэлиирбин көрөн, мына истэнэргэ үөрэтэн көрүөҕүм эйиги. Ээ, хата дии, оччоҕуна эйиэхэ сылдьан баран, онтон миэхэ барыахпыт. Хаҥа мастерскойдаммытым. Ээ, арбайдык хамтаан хата көрүллэ. Аха, оннук, онно тиэммэ туһанан көрүөхпүт. Оннук. Чэ, барар эбит. Чэ, Чайгин. Чэ, Дьэ, билин клиеным кэлиэхтээх. Хөп, онно олаана тохтоҕон билиһиннэриэм, онно халхыы үлэбитин тохтоон барыахпыт дибит да. Сөп, таҥастарбытын иин таллахпыт. Сүрбэ материаллар Аха, тохтор. О, здорово, Николай. Аха, чэ билиһиннэриим. Бу клиеным, заказчигым камзол тиктерен баара Николай диэн. Айлита диэн. Айлита диэн сөп. Дьэрэ бастатан туран тохторбутун хайыахха камзолбутун, хөп. Бу пока материаллары бэлэмнээтим. Уонна туохпун хайыахпытын. Били, өҥүн, тугун, эн киэн сиринэн сылдьар киһи быһыытынан, наверное, классическайга. Премиальное качестволаах дибит тэһэп дьэ көрүөххэ мин тоҕо эрэ эйиэхэ били онно манна кыттар онно манна элбэхтэ били сылдьар киһи классическай сахалыы хара ордук буолуо дии саныыбын. Холобура күөх, кугас инэн буолбакка строгай соҕус, илиинэн вышивкалаах, холобура киһи үчүгэй тимэхтээх, ийин гына оҥорор гына бу таҥастары бэлэмнээтибит. Ону хас да көрүҥэ бар хэп. Холобура бу российскайдар буоллаҕына арыычча сыаналары чэпчэки хэп. Но качествотынан эмиэ тохтоҕуна маннык тугу оһуохтиахха сөбүй? Куһаҕана оһох хэп. Онтон есть премиальная деньги бу итальянскайдар хэп. Холобура бу чүө халыҥ быһыытын тутар да килэпэчийбэт уонна вышивканы иин анньарга бу туга чүө баайы билэ халыҥа. Бу бу тас өтүтэ быһыдьар хэп. Аны билигин эйиттэн Айлита примерка э били меркаҕын устуоҕа хэп Айлита. Дээрэ. Бу манна ити бу туохтарбытын манна хуруйаҕын. Бэйэбин иистэнньэҥҥэ холонобун. Аан маҥнайгыбын. Онон хэп обхват шеи диэн эбит сөп бастакыдан ылабыт. Бэйэм эмиэ таҥас тиктэрээччибин онон иһин удумаалатабын. Ол курдук быһыылаах. Төрдөнүс уруйан кэбиһэбит. Төрдөнүс обхват груди диэн буолар. Маннык уонна курдук ылабыт. Арычча 116. Двубортный гынабыт дуу или однобортный гынабыт дуу? Көстүүтэ хайда үчүгэй буолуо? Двубортный еще байтык көстөр. Оннук гынабыт өссөҕүнэ. Холобура хаҕатын. Аха. Талия манан дьет быһылаахтыы. Аха. Вышивкатын холобура хаҕатыгар түһэриэхпит, сиэҕэр түһэриэхпит, көхсүгэр холобура туох хайыахпытын сөп, харысхал бэлиэтин оҥоруохпутун сөп. Уонна түөскэр холобура ити биэс харахтаах туоххун үс туохтары харысхаллары Уһунун кэнниттэн бэр туохтур буоллаҕа Аха, кэннин ити тугуттан саамай уһунар. Аны былаана сахалыы били курданаллар бут да дии биһэннэр эр дьоннор. Оны ян курданаргар балаана запастаах ылаҕын сөп, потому что били курданан хана үһэ таххар дии. Холобур баҕуган бес маннык да. Аны обычно Уонна эбэбин дии. Аха, хорох дьонно балаана били пиджачный хоҕус били стиллээхкына тиктэрэлэр хэп кылгас. Онтон сон курдук буоллаҕына уже тобугун аннынан буолар. Оччоҕуна холбура тобугун аннынан хайыт. Николай ан хайдах Хайдах бараан? Сон сон курдук буолар дии. Оччоҕуна уже тобугун аннынан ылаҕыт. Ээ, сөп. Аха. Оччо кэннигинэн Уопсай длинатын нини кылыахха сөп, холбура тобугун аннытын расчеттугун, уонна онно курданарыгар где-то он Бу маннык буолар буо дии, тобугун аннына. Аха. Аха, уонна уону эбэбин да. Аха. Эп, оччоҕуна 24 буолар. Ди. Аха. Ото Николай хайатын таллабыт материалта? Бу манна. Аха, бу итальянскай. Баҕай. Хайдара туох оҕус эбит? Халыҥ диэбит да, разы биллэр диэбит да, тутан көрдөхүнэ, вот премиальное качество бу манан туохтур сөп, качествота уна таһаамай тугу диэн состава хэп, шерсть, хлопоктаах, вискозалаах, ол уже натуральныйдар диэн буолар дии. Сайын киһи төһө да шерсть буола хобар итиир киһэбэт. Оригинальный, ис өттүтэ таҥас эмиэ кыраһабый буолуохтаах. Айлита Мин үлэм үксэ барыта вышивка үлэтэһэ, бити сахалыы таҥастарбын барытын вышивканан киэргэтэбин, оһуордуубун, оҕурулуубун, иин ону эйиэхэ былаана маннык вышивканы хайдах анньарга үөрэтэн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу нууччалыы эттэхинэ тамбурный шов диэн хэп. Маннык хапкын икки хос тутан бараҥҥын, маннык дьэ петлелдаргын туохтааҥҥын маннык анньыбытынан бараҕын сөп. Маннык тутан бараҥын дьэ туохтаары. Улаханнык дьиҥинэн иннэлээх аҕы туппат киһибинэ. Диэн туспа хуоллаах иис тэнньэн буолбатах уус киһи буоллаҕын диэ. Ийэм Розалия Николаевна күнү күннээн олорон дьарык оҥостор. Аа, тинтэн ити илистибэтин гына тардыхара. Уонна бу тимэхтэрбин иҥин эмиэ бэйэм манна саха уолаттарыгар урбаанньыт уолаттарга оҥотторобун. Куттараммын бу алтантан, үрүҥ көмүстэн камзолларбар бу Гоша Романов диэн уолу кытта үлэлэһэммин чыба маннык тимэхтэри хайыыбын. Бэлэм тимэхтэри аҥа атласпаккамнар маннык уолаттарга куттарабын. Бу алтантан кутуллубут тимэхтэр. Үрдээн киргэтэллэр. Ону манна хороҕор хараардан иин хайыылар биэрэллэр уолаттар. Били чернёный диэбит курдук. А так эне вышивкан была нууччалыы били эттэхинэ тамбурный шов. Үрдээх манна тулуур наада, тулуйан олорон өр кэмҥэ били анньыаххын наада да. Үрдээх ыралаах үлэ. Уһун күнү быһа да анньыаххын сөп, манна харах сис бүтэр. Ол иһин били киһи тохтуур. Илии үлэтэ уопсана-то бэйэм билэҕин дии, уус киһи буоларгынан илии үлэтэ үрдээх элбэх бириэмэни эрэйэр, тулууру. Оннук. Олороор күнү күннээн. Күнү күннүктээн. Сахалыы хоннор мүксүлэрэ барыта маннык вышивкаттан буолар. Инньэ гынан дьон уратытык көстөр диэн, уонна саҥа сүүрээни киллэрэ сатыыбын, оксанан иискэ бу эр киһи камзолларын игин именно маннык костюмнай туох таҥастартан буолбакка эрэ арааһынай джинсовай ин материаллар билин киллэрэ сатыыбын. Онтон үрдээх туохтук били дьон сэҥээрэн сөбүлээн оннук туохтары элбэх киһи акаастыыр буолан эрэр. Бу маннык тамбурнай вышивкаҕа сүрүнэ диэн биир тэҥник ханан даҕаны сабы ойуппакка тигиэххэ наада эбит. Улахан тулуур уонна харах наада эбит. Хаатар ачыкыбын умнан кэспиппин, ылбатахпын онон уустук оҕус эбит. Туйаара үлэлэрин көрдөххө, уу наһаа үчүгэй олох. Наһаа да үчүгэйдик вышивкалыыр. Бу маннык таҥас киһи кэтэр таҥаһыгар эрэ буолбакка, хартыына курдук вышивкалар оҥорбут буолааччы. Истиэнэҕэ айын ыйанар. Наһаа сөҕө көрөөччүбүн. Билигин бу бэйэм боруобалаан бараммын сүрдээх уустук үлэ эбит диэн. Бу биир бу маннык бу суолу тигэн барарым да миэхэ хайдах эрэ нэһиилэ эбит. Иистэнэн көрбөтөх киһиэхэ уустуктардаах эбит. Киһини уоскутар, киһи өйүн санаатын сааһылыыр үлэ быһыылаах. Налыччы уоскуйан олорон вышивкалаатахха, ол эрэн мин бэйэм бэйэм бэйэбэр муоспун олох дарылатан кыһа олорбутум ордук курдук үөрүйэхтээх буола ханаада буоллаа хайа баҕара үлэҕэ ыллыҥ даҕаны ылсан көрүҥүтүй бу сыралаах үлэ түмүгэ бу маннык буолар эбит бу тамбурнай вышивкатынаан бу харысхал туохтаах уонна бу тимэхтэрбит үчүгэй баайдык маннык олороллор эбит кэннигэр эмиэ харысхал бэлиэлээх сахалыы оһуор бу аккуратнай эгин үрдээх Дьэрэ Туяра киир. Дьэрэ Елита мастерскойугар кэллибит. Мастерскойун бу маннык оҥостон Наһаа үчүгэй оҥостубуккун. Вот дии да. Ой олох. Киһи үлэлиир киһи мечтата дии да да маннык туспа бэйэтэ чөкө олорон уһанар мастерскойа. Мечтам олох. Бу баҕа санаабын олох иитиэхтээбитим ыраатты. Олох бу маннык мосчуттаабытым дьиҥнэн эмиэ ырааттаҕа диэн. Ол эрэн бу маннык олох ананан оҥоһуллубут тугум хуаҕа этэ дьиэм уотум хэп онон буоллаҕына онно манна ити гаражка игин диэбит курдук быыс тардаммын үлэлии сылдьыбытым онтон бу билигин буоллаҕына бу туохтааммыт Эҕэрдэлиибин хаҥа мастерскойдаммыккын наһаа Дьэрэ, уһанан көрөбүн да? Аха, уһанан көрүөхпүт. Айлита ороолугар киирэбин, уһанан көрөбүн. Вот дии. Эбэһээт. Маны туох баар Уоппутун холбуубут. Итиннэ аха. Аны хата туохта кэтиэххэ. Этэн кэбис. Олус быыллаах үлэ Оннук эбит да. О дьэ, мээнэ бу дьахтар киһи үлэтэ буотах абыт да дьиҥинэ. Сүрдээх вредностаах. Үрдээх быыллаах ди, сыттаах ымардаах быт даже ди. Уонна холонон көрөбүн. Уонна хаамайа бу туох илии илии күүстээх үлэтэ. Ото вот аны кудуппут ди. Мин иннени тутарым курдук батах манна кытаанах күүстээх үлэ наада. Кытаанах күүстээх үлэ. Хаамай өссө кытаанах күүстээх үлэтэ бу манна баар. Бу балаана хаамай грубайылар Кирдээх өттүтэ, быыллаах өттүтэ да? Вентиляциялаах эгин холобур туохтуур быылын оботторор бу. Ээ, вытяжкалаах. Вытяжкалаах. Бу туохха эриттэрэҕин? Эрбэтэҕин бутта Ой, наачы шлифовкалыыр хайыр тугун барта баара эбитти. Дэтинэн бола туттан көрүөхпүт. Тыа суус бөҕөтө хаамайа. Она быыл ботаққар, ол иһин бола бу маннык эмиэ. Дьэ бор машинканы билээн көрөбүн да. Тан били кэргэним мени уус болон бор машинканы били тута иһин туохтаах буоламмын, но муоһу бастакыбын дьэ кыһабын. Эй, маннык үчэ баатык былын оморор туон хайаабыт эбиккин дии. Наһаа үчүгдүк дьаһаммыккын дии олох. Сөп, дьэ яха талларабын. Бу маннык бу салфетка тутар оҥоруоххун сөп. Эбэтэр буоллаана бу маннык шаблону уураҥҥын манан эрбээҥҥин сүрэх оҥоруоххун сөп бу курдук. Чэ сүрэхтэн оҥоруохха дуу? Чэ, оччоҕуна миэстэҕэр олорунаҕын. Ээ, манна араас быһан туохтаан хайыыбын да? Или быһыытын хайда хайыыбыный? Бу уруһуйдуубун да? Түһэрэн ылаҕын мандык. Трафареттыыбын. Өттүтүнэн уураҕын. Бу көрөҕүн мозг. Сааһын көрөр былаан диэбит да. Барыта маннык эмиэ бэйэтэ туһунан быраабылалаах. Сөп, сааһын көрөбүт, сааһа маннык барыахтаах. Устатынан Аны мантан материалгын эмиэ экономиялыыр гына барытын туспа туохтуур былаан диэбит толох барытын. Одьо туйаара олох бэйэтэ сыһыаннаах киһи диэх курдук. Минимальный затратный били туохтуур курдук гына хайыр булаан ди материалын расходун бартын олох оруобун оҥорор булаан ди. Уонна бу мас даҕаны туох да буолбата. Күндү материал. Ол иһин буоллаҕын олох барытын. Мээнэ ыһылла сылдьар материал буотах була бар да маҕаһыынтан ылар туох буотах була ди бүдээх харанан тугунан көстөр. Дьэрэ О, маладьыас, сөп түһэрдиҥ. Дьэ уонна бу манна Ээ, манна. Бу маннык турар кини. Итиннэ ууран бараҥҥын дьэ бара Сэрэнэҥҥин Эрбиигин да? Илиигин хэрэнээр бу кыратын көрөөйөккүн бу сытыы баайды киһи илиитэр киирэн хаалын сөп сыыһа-халты туттаххына онон улах хамсаабат курдук итийдик тутан туран Тик кытаанах үлэ илии наада дии да. Дьэ уонна эрбиигин ити уолгунан Кытаанах илии наада эбит дьэ. Туора-маара барымыахха наада буоллаа дьэни. Бэрэ маннык Олохтун сүргүн устан Били кэргэммин кытта уһанабын дии. Онон, онон эрэ тохтуохпун сөп, а так наһаа инструмент эбит дии Тугу? Манкаан бартан хантан эрэ булунаҥҥын хакаастааҥҥын тохтуур былаан дии көрдүн муоһун сыта уже таҕыста диэбит такылыйда эрбэннэрэ күн аайы маннык быылга маннык сыкка хамарга үлэлии олоруом диэтэххэ дьахтар киһиэхэ уустук эдэ. Эрэнээр билигин ити кытыытыгар кэллэҕинэ эмискэ туохтан хаалыаҕа төлө бары. Тостон хаалыан сөп дуу? Тостор аха, ити пилкаҥ тостор. Ол иһин кытыытыгар кэллэххинэ аа дьо таһаараҕын. Оннук бэлла сыыһа тутуннун да туоххун инструмеҥҥын алдьатыаххын сөп буолаа дии. Оннук. Вот. Аны эргидэҕин уонна бу ити бараҕа киирэҕин. Дьэ кытаанах илии наады манна. Ой, ити барды көттүм. Эрбиигин була көнөтүк тутар. Бу маннык да көнөтүк тутуохтааххын, бу бу бантыатын да көнөтүк тутуохтааххын. Олох барыта вертикальный линия буолуохтаах. Көнөт. Уже бустум дии тириттим дии. Дьэ, эрбээтибит дьэ Элита. Элита хайда маннык уосана муоска тиийэн кэлбиккиний да үрдээх устук үлэ дии дьахтар киһи үлэтигэр диэтэххинэ. Мин былаана художественнай училищены декоративно-прикладной отделениетын бүтэрбитим сэр. Ол онно былаана киирэрбэр оскуола үөрэнэ сылдьаммын. бэйэм хайдар идэм оннук тиийэн кэлбитэ. Тоҕо эрэ баҕаран тураммын, ынах муоһун оргутаммын, сымнатаммын аан маҥнай комплегы онно оҥостубутум. Ити бар дии. Оччо олох оҕо эрдэххиттэн уже ананан туохтанан кэлбит тугун эбит дии бытта. Били ынах муоһа маннык түгүнүк буоларбат дии. Ол ону хымнатан эрбээммин урут заколкалар баар булааччы маннык уонна били маннык аха ол оннук заколка оҥостубутум уонна подвеска оҥостубутум уонна олох хахалы ити моһуоннаах ытарга оҥост. Били мантыкайбытын улахан үстүрүмүөҥҥэ көннөрүөхпүт. Эй, шлиф машинка да? Араас барыта баар. Буоллаҕына улахан оботторор туга. Баны буолла эмиэ холбуубут. Ленточнайдаах эбиккин дии? Баар, дьэбэһээт. Наһаа чүйдүү. Оло илиигин хэрэнэҥҥин. Тутаҕын. Э, бэйэҥ көрдөрүүһүккүн. Туппаккын да? Аа, бэйэҥ көрдөрүүһүккүн. Аа, итинкэтин ойоҕоһун диэн. Ойоҕоһун хэрэнэҥҥин. Аа, дьаманнык. Дэрэ. Баар эрэ. Айым эрэ. Билигин хэрэнээр. Мин наайан билэтим, бэйэм туспа бараммын били тэрилтэҕэ буолбакка эрэ бэйэ дьаһана сылдьара наһаа үчүгэй эбит. Кимдэн да тутуллубаккын ыллын үлэлээтин, этэргэ ыла төһө баҕара бириэмэни хайыаххын сөп диэбит да. Уонна буоллаҕына бу айар киһиэхэ уопсайынан киһи ыксатара, киһи куруук маннык үйэ-хаайа тута сылдьара олох баттыыр. Оннук. Эн буоллаҕына бэйэҥ Творческай. Творческай киһи туохтуу сылдьаҕын уонна оннук сылдьаммын холобур бу үчүгэй баар ассоциация киирэн дьону ааһан ырабын ити сделаны Якутия диэн Хата мин интэриэһиргээтим. Ааһа киириэххитин сөп онно. Оннук эбит. Уонна били холобур дьону кытары алтыһаары гыннаххына, уопут ылаары гыннаххына, уонна ол онно туох баар информацияны им бардын биэрэннэр эйигин бу холобур туохтуулар. Халайан туохтаан маннык инники Оттон угуна продвигайдылар били инники эн биисигге олорон хаалбаккаҕын дьону кытта билсэҥин киэн эйгэҕэ да тахар булаан дибит да. Оннук уонна балана хаамай кылаабынайа бу айар киһиэхэ выставкалар. Вот оннук эбит. Выставкалар ону бу бэйэм маннык хаатыйабар олороммун билбэккэ көрбөккө да хаалыахпын сөп. Ону Оннук эбит балаана кырдьык. барытын баннык этэн туохтаан халайан ыйан кэрдэн биэр олороллор. Үчүгэй баайдык көрдүҥ. Сырдаан кэллэ муоһуҥ. Маҥхайан хаалбыт Бу кытыыларым бу тэҥнээтиҥ билигин буола бу маны бу маны үстүрүмүөннэн халгыы аны туохтугун түһэн биэрэн бу уһанаргар хас да холобурдугу бар этаптаах ааха дьонум бу маннык бу инструменнэр баалар бу маны эргитэ сылдьаҥҥын ааха дьэ ханна наадалаахын холобур ылаҥҥын олордоҕун маннык Уонна бу ускуораһыҥ бу маннык туохтаан бу Маннык маннык төгүрүтэн биэрэбин дии, кытыытын ылабын дии. Кытыытын ылаҕын, муннуктарын ылаҥҥын кыһаҕын. Олох чувствуйдуохха наада, төһө да кытаанах материал буоллар, туспа эмиэ туохтаах буолаа Аны туран биир хаамай туга диэн холобур эн иистэнэн баран сыстаххына көтүрэҥ атыннык тигээн хайыгын дии. Бу манна эн ылан быһа эрдээтиҥ, бу курдук ылан кэбистиҥ уонна хантан да аҕалаҥҥын сыһыараҥҥын сигэйдээбэккин да хайаабаккын да бүтэр курдук. Ол иһин ол иһин манна сыһыа уохтаах. Оннук ыксаабакка оҥорон Бу муос туга уникальнай, эксклюзивнай уонна бэйэтэ туһунан оннук уратылаах буолар. Биир оҥоһук хайдах да олох бэйэ-бэйэтигэр майгыннаспат. Оттоннук барыта хатыламмат үлэлэр быт таги. Оннук. Өҥнүүн, саастыын барыта атын буолар. Бу маннык түмүгэр маннык үлэ тахсыахтаах диэбит да. Ону ситэриэхпит уонна оннук. Киһи бэлэххэ уунарыгар оһуобай бэлэх диэбит да подарок курдук наһаа үчүгэй Забота и бережный уход. Кырдьык киһи хатаан хат үчүгэйдик харайа тута сырыттаҕына биирдэ үйэлээх буолар буолаа диэн. Хайа баҕарар мал илии үлэтэ харыстабылы эрэйэр. Оннук. Дии? Өссө сертификат. Урбаанньыт туох бэйэм бэчэттээх. хата тэҥҥэ үлэбитин түмүктээтибит, бэйэ-бэйэбитигэр ыалдьыттаһан. Аны тигит Аха. Наһаа үчүгэй мастерской туттун Аха, бу буоллаҕына кэргэним уолаттарын кытары туппуттара. Акылаатыттан хаҕалаан, бырааттарын көмөлөһүннэрэн, коллегатын көмөлөһүннэрэн, уолаттарын батыһыннара сылдьан бу барытын кырааскатыгар тиийэ бэйэлэрэ оҥорбуттара барытын. Наһаа үчүгэй оҥорбут. Ааһа, тоҕо ыйдаххына дьоҕурдаахтар ээ. Оттоннук. Ааһа, кэргэним буолаа манна үлэтин чааһын кэнниттэн киирэн тэҥҥэ олорсон олох көмөлөһөр, аалсыһар, хайыыр, улахан уол эмиэ тэҥҥэ оҥорсуһар, үлэлэһэр, көмөлөһөр, онон быһатын эттэххэ дьиэ кэргэн дьарыга диэххэ уопсай. Ааһа. Миэхэ эмиэ холобура оннук тиһэр. Бэйэм икки оҕолоохпун. Уонна бу 5 сыл иһигэр үлэлээммин, хамсааммын эмиэ бу иннэлээх хап көмөтүнэн биир сиргэ олорон хаалбакка бэйэбин сатабыллаахтык дьаһанаммын ити дьиэбин тутуннум дии, били дьиэ атласпытым дии. Бу 5 эрэ сылыгар холобура элбэх ипотека, сыллаах ипотека аан киирбэккэбин эрэ. Онон киһи сатабыллаах буоллаҕына тугу бартын кыайар хотор эбит сөп. Онно хаамай тутаах тугун дьиэ кэргэнин көмөтө. Оҕолорун кэргэнин өйөбүлэ бу маннык оттон түмүккэ кэлэр буоллаа дии. Оттон урбаан бииригэ мин махтанабын, хата киэммитин көрүһүннэрэннэр, хата ыалдьыттастыбыт дии бэйэбитигэр Оннук. Күндү Сахам сирин олохтоохторо бу урбаан эйгэтигэр киирэҥҥит, бэйэҕит дьарыктаах буоллаххытына, бэйэҕит дьоҕурдаах буоллаххытына, онтугайгытын хайыннараҥҥыт үлэлиэххитин, хамсыаххытын сөп. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии саха киһитэ иһин биир дьоҕурдаах, бэйэтэ талааннаах, ол ону уһугуннарыахха эрэ наада. Оннук баҕалаах уонна сүрэхтээх буолуохха наада дии. Ол иһин урбаан биэриини эҥээрэн көрүн, барыгытыгар дьол-хоргуну, доруобай чэгиэн сылдьын. Оннук махтал.